Greetings to the pastor, umama notata Khoza, and all the pastors in our midst, and to everyone. And also, mandibulise ke to the groom and the bride. In the wonderful name of Jesus Christ. Hallelujah. My name is Mvelele Mgewu. What is important about me, I'm a child of God. Amen. Ndingubrother kaNolusindiso. Perseverance. Perseverance. Isilungu. Isilungu sinjani? Hallelujah. Kodwa ke lamagama la esiprophet. Lamagama esiprophet. Intsindiso siyibonile kuye. Hayi kuba esixelela that I am a born again Christian. But we saw Jesus Christ in her conduct. In whatever she was doing, sibone uYesu Kristu kuye. Amen. Kungako ke sigcobile silekhaya lakwaMgewu ngoba unomzimba kula family. Uphukumise abantu ebebekade besebomnyameni bafikelela ekuyazini inyaniso ngokuthi ayihambe ivangeli. So besine mixed feelings ke zoba etshata, kodwa ke siyayazi intoba intando kaNkulunkulu. Sigcobile ke, siyavuya siyifamily yakwaMgewu. Haleluya. Ndithi mandidlule apho ndiyigxininise loo nto. Ayingomzalwane who puts her faith in improvement after prayer. She does not do that. She does not put her faith in improvement after prayer. Because some of us, most of the time, we put our faith on improvement after prayer. If prayers are not answered, we backslide and leave God. Yena ubekezele imithandazo ingathi ayiphenduleki, kodwa wabekezela uYesu. Siyambulela uThixo ngawe, dadewethu. Ndilapha ke kuthi program director mandizo-introduce the families. Umama kaSindi ukhona uDabs wethu phaya. Hallelujah. Make simshaphela amatsoko. Hallelujah. Ukhona uDabs nabantwana bakhe, ii-sisters zikaSindi zonke zikhona apha, nabazala bakhona. Kodwa ke notata uMgewu, inkulu yapha ekhaya, yiyo le ithe mandize ndizoku-introduce apha. Ukhona naye, uhleli phaya. Haleluya. Make simshaphela amatsoko. Ifamily yakwaMrhwebi, kwicala likatata kaSindi, ikhona nayo ingaphakathi kwethu. Make bathi nje sibashaphela amatsoko, andibabona bahleli phi nabaya. Hallelujah. We thank God, we thank God. I'm not going to introduce the Tswalos. Hallelujah. I know them very well, but I will leave that with family member yakwelaa cala. Ndicinga fact yokuba ke ndigqibile, program director, uku-introduce ezi family. Amen. Hallelujah.